إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan mo koumanse, nou met li kler direkteman. Mo amenn sertin rapel ki pou aplikab a sak fwa ki zot trouv mwa devan zot. Li pou 30 minit, li pou 15 minit, li pou 1 er tan. Mo demann zot kooperasion lor la. Premie, se ladisiplinn. Pou mwa, fransman, mo dir zot, li deza agasan ki mo klas vinn apre brek. Parski ena mo pe koze, ankor pe manze. E sa ki mo'nn temwagne fek la, frer Zoubed, an kat repriz, dir zot bann frer, bann ser, pran zot plas. Ena ankor pe tir foto, ena ankor pe koze. Mo pa pe akiz zot la, hein. Mo oule zot rant dan sa mood de sa lobzektif de zot prezans la, sa ki nou apel al fer Hajj. Si mo pa resi disiplinn mwa, mo pou gagn boukou difikilte dan Hajj. Parski laba zot pou temwagne kan inn dir mwa pare desann. Mo kapav desann lor resepsion apre 2 er tan ki bis la vini. E mo kapav desann lor resepsion, bis la inn fini vini. Kan inn dir mwa 3 er desann, se pa 3 er sot dan lasam, parski sa lasanser la pa pe atann mwa li. Se bann disiplinn ki ofir e amezir, nou pa rekomann zot pou met dan zot, nou oblize inkilke sa dan nou. Sinon, mo redir zot, nou pou gagn boukou difikilte dan Hajj. Enn dernie lexanp mo donn zot, si enn dimoun pena disiplinn lor so manze, lor so al twalet, li pa lakaz la, ninport ki ler li kapav al twalet. Gramatin, li leve, fadi al dan Mina, be kapav ena 50 dimoun devan li. Me si li'nn fini disiplinn li, li kone azann Fajar pou done 5 er, depi 3 er edmi li'nn leve, li'nn al twalet, li'nn fer so wazou, li'nn retourn dan latant. La enn dimoun ki pe ed li pou li fer so Hajj. Deziem, lor tou sa ki mo dir, si zot ena kestion, zot pa interonp mwa. Zot ekrir li lor enn papie, zot avoy li devan. Ki li swa pou misie, ki li swa pou madam. Parski kestion la, li for posib dan explikasion pli devan, oubien dan explikasion lot semenn, lot mwa, li pou vini li. E plis ankor, kan mo pou reponn li, mo pa pou dir ki ti gagn kestion lor la, me selman mo pou pas li dan explikasion la. Donk se ou de swiv aster. E trwaziem, tan ki posib, bann frer, bann ser, evit tou mwayin ki pou deranz mwa. Ou anvi sorti, ou al twalet, lev trankil, ou ale. Ou anvi sorti, ou fatige, ok, sorti, leve, ale. Me pa bizin, ou va santi, ou anvi sorti enn tigit. Be ale, papa. Ale, okenn problem. Me pa deranz sa drwat dan mo gos la, oubien lot ankor, kisannla parmi zot, zot fami pa kone zot vinn kour Hajj la? Ki pli grav li kapav telefonn zot? Si ena enn mayet. Be si zot pran call la, dimoun la pou releve? Non, nou koze enn fwa la. Zis pou zot konpran sa pip, pip, pip ki fek sone pe fer mesaz rantre la. Li pa selman deranz mwa, li deranz zot osi selman. Zot pou anvi kone kisannla ki'nn avoy mesaz ki li'nn dir la. Si lor sak 2 minit, trwa dimoun so portab sone, ki ariv nou? Si nou pa res li disiplinn nou, kan nou rantre, gete mo pe al aprann konsernan mo pilie de Lislam, sorry portab. Kan fini mo gete. E ki sa dimoun ki ou panse pou ankoler avek ou, kan ou dir li kouma tourne mo ti dan kour Hajj, la koumsa mo pa kapav pran to call. Ki kouma li pli inportan ki mo Hajj la? Sa ki nou'nn dir la, mo pa pou repet li. Parski ou tande, portab la ankor pe sone la. Donk sa ki mo'nn dir la, mo pa pou repet li, me selman sa pou montre mwa, pou montre sa bann frer ki pou akonpagn zot dan Hajj la, avek ki dimoun ki li pe ale. Parski mo'nn zwe kart sir tab avek zot. Ser frer, bismillah. Premie kiksoz ki vinn avek nou, se ki nou tann Hajj, Hajj, Hajj. Li bon premie nou kone Hajj se kwa. Lemo Hajj dan langaz arab, se kan enn dimoun fer enn lintansion, enn obzektif pou li al fer enn kiksoz, pou li al dan enn landrwa spesifik. Literalman, lemo Hajj, li ve dir kan enn dimoun, li pou al dan enn plas pou li fer enn kiksoz, e sa landrwa la, sa plas la, li enn plas spesifik. Me selman kan nou koz Hajj dan din Islam, se lefe ki nou al ador Allah. Get bien la, get pa premie kiksoz, ladorasion Allah. Lakoz sa dan ayat Quran la dir nou, وأتموا الحج والعمرة لله. Hajj, Oumra pou Allah sa. Pa pou gagn tit Haji, pa pou tir foto, pa pou dan mo fami, mo tousel pa'nn al fer Hajj. Hajj fer pou Allah. Mo al ador Allah par bann rit spesifik. Ve dir pou ena bann kiksoz ki nou fer dan Hajj, dan lot ibadat pena sa. Ena bann aksion nou pou fer dan Hajj ki dan bann lezot ibadat pena. Malgre ki nou swalat nou pou bizin fer. Me pou ena bann aksion zis selman dan Hajj ki kapav fer sa. Andeor Hajj, mem kiksoz la devan nou, ou fer li, li pa profit nanye. Kouma nou fer li? Dapre sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sa se le Hajj. Ve dir, klas li an trwa dan zot latet. Premie, se ladorasion Allah. Pa les nanye rant dan nou lintansion avek sa obzektif la. Deziem, pou ena bann aksion ki vini spesifik. E trwaziem, nou fer li dapre sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. De la, nou kontigne pou nou dir, nou bizin al enn plas spesifik. La bann spesifikasion la koumanse. Enn dimoun apart Makka, kot sa li kapav fer Hajj? Trouv sa kriter la, la? Apart Makka, mem lemond la kantite gran, pena okenn plas li pou kapav al fer Hajj. Donk, kouma nou koumanse, nou koumans avek laplas spesifik, e Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Sertennman, premie lakaz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete lor later, se sa lakaz ki trouv dan Bakka, se te enn nom avan ki li et apele par Makka. Sa se lapremier plas. Answit, kan nou fini avek plas spesifik, so valer. Kifer sa plas la laba tousel? Parski sa plas la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li sakre. Sakre, se samem ki nou servi lemo haram. Nou pa dir haram Makka, haram Madina, me le sousi ladan, se ki nou servi lemo haram pou linterdi, ilisit. Kouma nou zwenn sa de la? Ofet, lemo haram, wi, ou'nn bien tande, li ve dir interdi. Ou'nn bien konpran li, li ve dir ilisit. Kouma lemo sakre vini? Parski dan sa plas la, oubien dan sa mwa la, enn mwa sakre, oubien dan sa zour la, enn zour sakre, ena bann kiksoz ki ou pa gagn drwa fer. Ou pa gagn drwa fer. Enn lot landrwa ou kapav fer li. Me selman dan sa mwa, dan sa plas la, ou pa kapav fer li. Donk, sa aksion la vinn haram, wi, non? Lefe ki sa haram, sa haram, sa haram, sa haram, be, ve dir sa plas la pa parey kouma lezot alor. Non, donk enn plas sakre alor. Par bann interdiksion ki ena dan sa plas la, ki ena boukou kiksoz ki nou pa gagn drwa fer, konpare avek enn lezot plas, la ki al fer nou konpran, be tou sa kiksoz haram la, vedir li pa enn plas parey kouma lezot plas. Pou nou kapav diferansie ant li ek lezot plas, de la nou dir, be, li enn plas sakre. Lakoz sa, enn aksion ki halal, nou gagn drwa fer li lezot plas. Me isi, sa nou pa gagn drwa fer. Enn sinp lexanp. Zot sorti, zot desann dan masjid, zot trouv enn portmone anba. Pena personn dan masjid. Ki zot fer? Ramas li. Nou, nou ramas li. Answit, nou rod selwi ki okip masjid, e mo gagn portmone dan masjid. Me selman si mo trouv sa dan Makka anba, ki mo fer? Al drwat, frer. Al drwat. Si ou ramas sa la, ena lalwa vinn lor ou aster. Ou bizin al rod so propriyeter oumem. Ena konbien kiksoz ki vinn koumsa. Donk, de la nou konpran ki kan pe dir nou sakre, la ki li gagn lenom haram, haram Makka, haram Madina, et cetera. Trwaziem, se ki ena bann rit spesifik dan sa ibadat la. Dan Hajj, ena bann rit spesifik. Nou dir ka tawaf. Me non, be tawaf, kan nou al fer oumra, pe dan li, wi. Me selman zis dan Hajj, minimem nou ena trwa tawaf pou nou fer. Nou pou ena trwa tawaf pou fer. Zis dan. E pa tawaf nafil, hein, tawaf ki ena relasion avek nou Hajj. Raz latet, tay seve, sa li pou pran plas defwa. Rant dan leta ihram, ki li swa oumra oubien Hajj, Safa Marwa, li pou vinn defwa, pas lanwit Mina. Sa zis dan Hajj sa, frer. La, aster la, ou ale, ou dormi dan Mina. Ou leve apre de zour osi. Pa vedir nanye, hein. Parski mo ti bizin fer li dan linterval Hajj. Pas lanwit Muzdalifa. Ou ale aster la, Muzdalifa vid. Semin, pena nanye. Zis dan Hajj ki ou trouv pou ena bann evennman, pou ena bann dimoun apart Hajj, pena okenn plas ankor. E parey koumsa mem debout dan Arafat. Donk sa se bann rit, bann aksion spesifik, kouma nou ti gagn li dan adorasion Allah. Deziem se par bann akt spesifik. Trwaziem, depi sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Vedir zot pou trouve ki nou tir nou bann explikasion depi Hajj di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, seki li dan bann zour spesifik. Ou kone la, lete fek fini laba la, enn freser pou rantre. Nou al fer Hajj sa mwa la mem. Me pa twa ki desid sa. Pa twa ki desid sa. Mem ki kalite tanperatir ena, mo al dapre tanperatir oubien mo al dapre kalandriye islamik? Mo al dapre kalandriye islamik. Mo pa kapav al dapre tanperatir. Alor, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-hajju ashhurun ma'lumat." Hajj, li dan bann mwa koni. Ki sa bann mwa la, kouma Ibn Umar radiyallahu anhu dir, "Ashhurul hajju Shawwal wa Dhul Qa'da wa Dhul Hijja." Sa kan nou vinn avek Oumra, lerla nou pou explik li, me sa ki nou bizin kone, se ki apartir Shawwal ki nou rant dan bann zour de Hajj. E bann rit de Hajj koumans dan lemwa Zulhijja. Bann zour de Hajj koumans apartir premie Shawwal. Premie Shawwal, se kwa? Hein? Zour Eid. Vedir kan nou pe zordi Eid la, anmemtan, paralelman, pou nou se kwa? Nou bann zour Hajj inn koumanse. Mo les zot resanti sa, sa Eid ki pe vini la, si zot pe ale, inshallah. Vedir kouma Ramadan fini, demin Eid, dan ki leta despri zot inn bizin fini rantre la zot? Nou Hajj pe koumans koste aster. Wi, tou sa zour la li pe koste la. Me la nou rant dan pli pre, paramet pli pre la, wi non. Parski la nou rant li dapre din mem. Bann zour de Hajj koumanse. Answit, apartir de la, parmi bann kiksoz ki nou pas lor la rapidman, zis kom rapel, se ki li bon zot kone. An zeneral, li bizin koumsa la. Si li pa koumsa, mo ti pou dir zot pa koz sa zame, parski ou pa kone dimoun so labous kouma marse. An zeneral, li bizin koumsa. Tou sa ki devan mwa, premie fwa pe al fer Hajj. Ayo, non, ou kone mo'nn deza ale, res ou trankil, kifer ou bizin dir sa? Oubien anvi ou non sote, ki sa? Non, li koumsa. An zeneral, 99 poursan zot bizin bann premie fwa ki pe ale, exsepte si enn kikenn pe fer mahram pou so fami. Sa Hajj ki zot pe al fer premie fwa la, se samem ki pou vinn dan tribinal Allah kom nou pilie de Hajj, nou pilie de Lislam. Nou nie shahada, nou fer nou swalat, nou tir nou zakat, nou gard roza Ramadan. Mank zis ki ete ladan la. Be sa dimoun ki'nn fer sink, sis, 10, 15 Hajj la, lakel Hajj ki vinn la an premie? Sa premie Hajj ki al fer la. Mo oule par lord Allah zot konpran sa bien. Pou ki zot trouv depi aster la, pe fini koumans preparasion pou Hajj. Se pa par plezir, se pa ou dir bizin gagn dimoun sa. Zis pou ki bay, benn, ou anvi al avek lezot dimoun, pa enn problem. Me selman omwin fer enn Hajj kouma bizin selman. Parski ou sinkiem pilie de Hajj, se sa premie Hajj ki ou'nn fer dan ou lavi la. Ou'nn fer 10 apre, kapav servi li pou koriz mankman ki'nn arive dan premie la. Me premie la tousel ki apel Hajjul Islam. Me se premie la tousel ki apel Hajj, Hajjul Islam. Donk, se pou sa, kan li vinn dan sink pilie Lislam, kan nou get li, sinkiem pilie, se sa premie Hajj ki nou al fer. Deziem, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti gagn kestion depi, kan personn ti demann li, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, "Ya Rasulallah, ki aksion Allah pli kontan?" Premie, li dir, krwayans dan Allah. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lager dan semin Allah. E trwaziem, li dir, enn Hajj ki et aksepte. Vedir, kan nou pe ale, fodre dan zot leta despri, nou pe al fer trwaziem parmi bann aksion ki Allah pli kontan. Trwaziem parmi bann aksion ki Allah pli kontan. Fodre nou resanti sa. Imazinn nou kan nou fer enn kiksoz ki enn dimoun kontan e li pe get nou pe fer sa. Ki kalite apresiasion ena ladan? Sa Hajj ki nou pe al fer la, se parmi bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. E pou bann ser, kone se samem zot jihad. Se samem zot jihad. Kan Aisha radiyallahu anha finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou kone ki lager dan semin Allah, samem meyer aksion, be pou nou bann madam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to meyer jihad, se ki to amenn enn Hajj ki finn aksepte. Ser ser, pran li bien. Dan detay, nou pou rantre dan bann sesion apre, inshallah. Ou pou bizin kit amani lakaz. Bazan lor kot sa ou dormi, bazan lor manze, bazan lor al twalet, et cetera. Kapav ena pa pou kapav dormi bien, bazan lor plas ki li'nn gagne, et cetera. Me kan ou retourn lakaz, pa vinn rakonte ki ou'nn pase dan Hajj. Parski se ou jihad sa, wi, non? Se ou jihad. Tank ou rakonte ki ariv ou rekonpans. Mo pa dir ou bizin sibir difikilte. Pa lakoz sa ou dir, be mo marse, mo ale, gagn bis, non. Mo marse, mo ale, mo jihad sa. Sa la, non. Me selman si to pe gagn difikilte laba, to'nn al asiz kot enn dimoun ki li pa kapav lalimier, se twa to pe bizin tegn lalimier. To'nn al asiz zis anba aircon, bannla pe bizin alim aircon, bannla pe bizin tegn aircon. Pou twa, se kwa la? Sa la se mo jihad la. Tousala se mo jihad. Se pou sa ki dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan dir, kan li'nn gagn lakestion, "Ya Rasoulallah, eski ena enn jihad obligatwar pou bann madam?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Ena enn jihad ki ladan pena lager lor zot. Se zot Hajj ek zot Oumra." Se enn jihad ki pena lager pou zot. Vedir lafiy, ladam ki pe ale, dan so latet li bizin prepar li ki li pe al fer la. Enn jihad. Dan jihad ki gagne, gagn tapi rouz. Dan jihad ki gagne, bann avoy roz lor nou. Dan jihad ki gagne, gagn tou dan plato. Oubien ena difikilte pou vini la. Prepar mwa alor. Si mo'nn pare pou al fer jihad, anrezistre mo nom. Si mo pa ankor pare, postpone pou lot lane. Li al li koumsa. Parski mo bizin fini prepar mwa, se enn jihad ki pe atann mwa. Parmi bann kiksoz ki li bon nou rapel noumem, ser frer, so rekonpans. So rekonpans. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e sertennman, pena pli gran rekonpans pou enn Hajj ki Jannah. Ser frer, pran li koumsa. Bliye ou lepase pou enn moman. Pena personn parmi nou ki pa fer aksion pou gagn Jannah. Kone enn de bann pli gran sans pou enn dimoun gagn Jannah, se li fer enn bon Hajj. Bliye ou lepase ou. Konsantre zis lor sa hadj ki ou pe al fer pou lapremier fwa la. Sa vinn bon par lord Allah, Allah aksepte sa. Gagn trankilite Jannah, inshallah. E sa hadj la, pena personn pou fer li apart oumem. Pena personn pou fer li apart oumem. Ou aprann li, ou prepar ou, e met li an aksion laba. Ou retourne, ou pa rakont ou difikilte, ou atann rekonpans zis avek kisannla. E ki rekonpans li promet nou? Eksepte so Jannah. Nou kontigne par nou dir, e sa li pou vinn plis explikasion kan nou pas lor le zour de Arafat, inshallah. Get sa konparezon la. Ou get enn zanfan kan li pran nesans, ki linn fer sa zanfan la? Non, li pa pou fer. Frer, imazinn nou. Ena de kiksoz ki atase avek enn pese. Ena enn dezobeisans Allah, ena enn deziem ki apel lefe pese. Enn pese, se enn pese. Premie kiksoz ki atase avek pese la, se ki nou dezobeir Allah. Ek deziem kiksoz ki atase avek enn pese, se ki li ena enn lefe sa. Li ena enn konsekans. Nou pa kone ki konsekans la kapav amene. Nou pa kone ki konsekans la kapav amene. Me selman pou enn zanfan, eski li ena tousala lor so kont? Nou atann, nou swete, me selman zis swete san zefor, li pa prouv nanye, frer. Pou nou kapav gagn sa rekonpans la, kisannla ki bizin fer sa zefor la? Mwa? Oubien sakenn bizin fer pou li? Sakenn bizin fer pou li, frer. Rant dan avion, sorti dan avion, pa ve dir ki nou gagn sa rekonpans la. Se mo bann zour de hadj ki mo bizin garanti mwa. Parmi bann pwin ki li bon nou rapel noumem, get ki'nn ekrir devan nou, frer. Pa krwar ou pe al fer hadj lakoz ou nimero inn sorti, ou'nn fel. Pa krwar ou pe al fer hadj lakoz ou kas inn pare, ou'nn fel. Pa krwar ou'nn al fer hadj lakoz, lakoz, lakoz. Enn sel rezon par lord Allah ou pe al fer hadj. Allah inn invit ou, ou'nn reponn linvitasion. Enn pwin, se tou. Santi nou onore. O Allah, to'nn invit mwa, enn peser kouma mwa. To konn mwa plis ki momem. To kone ki mo'nn fer, malgre sa to invit mwa la. Frer, pran li bien. Nou kapav swiv kour net, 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 net. Me pa ve dir nou pe al fer hadj selman la, hein? Nou pa koz kouma, me kouma ou le mo koze? Parski nou ki desid sa oubien Allah ki desid sa? Allah ki desid sa, frer. Konbien dimoun pa pou gagn letan swiv kour? Me selman ariv enn panik, bann, ou kone, ena enn viza inn reste la, ou pou al fer hadj, ou pare, ou ena, li ale, frer. Li ale. Parski se pa limem ki'nn desid sa, se kisannla ki'nn desid sa? Allah ki desid sa. Nou'nn koumans nou zefor, me selman, kone alafin, sa so desizion. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين." To pa pou kapav oule nanye, exsepte fodre kisannla oule. Fodre Allah oule. Nou swete, nou fer dua avek tout konviksion, o Allah, nou fer dua kisannla amenn nou dan Arafat. Me selman kone, frer, li atas avek le vouloir d'Allah, parski li, li pou swazir kisannla ki invite. E enn invite Allah, se pa enn sinp dimoun. Azordi, ou gagn kart pou al manze avek bann ki met kostim sa. Fodre ou get li, li met kart la lor so status. Non, zafer pou li. Kan li al laba, personn pa konn li, hein? Zis divan laport, bann la donn li lame, li asize, li manze sa. Kitfwa deziem kouti, bann la pa servi li. E li santi li onore, li gagn linvitasion. Isi pe dir mwa, Allah inn invit mwa. E li dir mwa koumsa, li pou donn mwa sa ki mo demande. Al konpran kalite linvitasion sa. Pa'nn zis invit ou pou donn ou sa ki mwa mo anvi. Li invit ou pou donn ou sa ki ou demande. Enn diferan linvitasion, anfet. Enn diferan linvitasion. Se pou sa, dan lot hadith de Omar radiallahu anhu, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, selwi ki dan lager di semin Allah, e selwi ki fer hajj, e selwi ki fer oumra, se enn delegasion Allah finn invit zot. Zot finn reponn, zot finn demann Allah, e li finn reponn zot. Konbien tan ou pe demann pou al fer hajj? Ou imazinn ou, Allah inn tann nou kan nou demann, ha? Allah inn tann nou. Li pa'nn prese selman li. Li'nn desid pou sa lane la, inshallah, ou ale. Parski sa enn lane la, li kone kisa pli meyer pou ou dan ninport ki fason. Li'nn reponn sa, li'nn reponn sa dua ki ou finn fer la. Answit, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou pa pran li alalezer, si ariv ninport ki kiksoz ki vreman li enn obstak, sa li enn lot. Me pou enn wi, pou enn non, pa refiz al fer Hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun ki mor, sorry, Omar radiyallahu anhu dir, enn dimoun ki mor e li pa'nn fer Hajj, e sertennman li ti ena lemwayin, e li ti lib, so semin ti lib, ki li mor kouma enn Zwif oubien enn Kretien. Ki li mor kouma enn Zwif oubien enn Kretien. Parski to ti ena kas pou al fer Hajj, to'nn kontign ramase selman. To ti gagn sans, bann inn dir twa to nimero inn sorti. To ti ena tou semin lib pou to ale. Me selman, to pa'nn rod ale pou ninport ki rezon dounia. Exsepte ki Omar radiyallahu anhu dir nou sa parol la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, atansion ki demin, sitiasion sanze. Wi, inn donn nou sa fasilite la, ou pa ale sa lane la, ou al lot lane. Me selman atansion, sitiasion sanze. Ou lasante mem kapav deteryore. Ou kas kapav inn fini et servi. Sekirite, lager deklanse, ki ariv nou lerla? Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan ou gagn lokazion pou al fer Hajj, pa refize. Ser frer, ser, nou Hajj li diviz an de. Mo redir zot, sa se zis le premie introdiksion azordi. Nou Hajj li diviz an de. Ena enn ki nou al fer Oumra avan, ek ena enn ki nou fer Hajj. De la, se sa ki zot fek fer laba la la. Bann diferan etap dan Hajj. Mo pa konn zot rezilta. Komie inn al fer mwa bat Jamarat avan mo rant dan Makka, hein? Mo pa konn zot rezilta. Me selman, inshallah, zot inn bien reponn, parski sa se enn plis, ki vedir zot inn fini prepare alor. E sa, li extra inportan, frer. Li extra inportan vreman kan kikenn al fer Hajj, se ki li konsantre lor so preparasion. Donk, kan nou pran Oumra, ena kat kiksoz ki vinn avek Oumra. Tousala nou detaye, inshallah, hein. Vedir pou ena nou ihram, kot sa nou mete lor miqat, pou ena nou tawaf, kot li koumanse, kot li fini, ki bann aksion ki vini, ena nou Safa Marwa, komie nou fer, e answit pou ena nou raz latet oubien nou tay seve. Sa se nou Oumra. Klas li dan nou latet. Mo redir zot, sa se lintrodiksion, nou pa'nn rant dan ledetay. Dan ledetay, dan bann kour ki vini, inshallah. Deziem, se nou Hajj. Kan nou koz Hajj, bann frer, ser, fodre zot fini sinkronize bien dan zot latet. Le 8 a le 13 Zoulhidja. Mazinn sa, 8, 13. 8, 13. Kisannla ki'nn desid sa 8, 13 la? ICC? Kisannla ki'nn desid sa 8, 13 la? Se depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, lakoz sa, kan nou ti gete bann rit spesifik, wi, non. Pourtan, Zoulhidja koumans depi le premie. Me selman, pa le premie ki rantre. Li koumans apartir le 8 ziska le 13. Le 8, se laba bann premie aksion dan Hajj mem, apre avwar ki nou rant dan leta ihram, se Mina. Vedir nou pou al Mina, nou pou reste, inshallah, pou ki landime, kan leve, nou ariv le zour de Arafat. Vedir le zour de Arafat ki dat? 9. Le 8 Mina, le 9 Arafat. Le 8 Mina, le 9 Arafat. Mo fini avek Arafat, mo al dan Muzdalifa, answit landime se le 10. Le 10, samem ki nou dir Bakrid, me selman lefe ki zot pou dan Hajj, li apel li Yawmun Nahr. Se zour kot nou sakrifie nou zanimo. Nou ena pou al fer nou deziem tawaf avek Safa Marwa. Nou ena pou raz nou latet, nou ena pou bat Jamarat. Le 10. Le 8 Mina, le 9 Arafat, le 10, nou ena sa bann aksion la pou nou fer. Le 10, se samem Bakrid. Answit, le katriem, se le 11 a le 13. Le 11 a le 13, se sa zour ki nou al bat Jamarat. Se sa zour ki nou res dan Mina pou nou al bat Jamarat. Ki ler, kot sa fer dua, ki plas dibout, et cetera. Kouma mo dir, kot sa vedir apre, lakel Jamarat, premie, deziem, trwaziem, et cetera. Sa, sa ki vinn dan bann explikasion apre. Vedir kan inn dir nou taler la konsernan nou bann zour de Hajj, nou kone Hajj diviz an de, Oumra oubien Hajj. Oumra ena konbien kiksoz atase? Kat. Nou ihram, tawaf, Safa, Marwa, answit nou raz latet oubien tay seve. Kan nou vinn avek nou bann zour de Hajj, ki de sif ki nou mazine? Le 8 a le 13. Le 8 se kwa? Mina. Le 9 se Arafat. Le 10 se Bakrid, se lamem ki nou pou ena pli boukou aksion pou nou fer. Le 11 a le 13 se nou retourn dan Mina pou nou bat Jamarat. Parmi bann lintrodiksion ki nou pran, bann frer, parmi bann lintrodiksion ki nou pran, bann ser, se ki li bon nou kone ena trwa fason fer Hajj. Li bon nou kone ki ena trwa fason fer Hajj. Zot kone, nou pa pe aprann pou nou al konpoz lexame la, nou pe aprann pou nou al exekit lexame. Pli fasil ti donn mwa enn papie, dimann mwa, me sannla non, zot mem zot bizin met li an pratik. Donk, kifer nou pe aprann sa? Lefe ki li form parti ladan, lakel Hajj ki nou pe fer. Ena trwa kalite fason fer Hajj. Ena enn ki apel tamattu, pa bizin zot memoriz lenon zot. Zot bizin konpran laksion e lakel ki nou fer e pou ki rezon nou fer sa. Ena enn ki apel qiran e ena enn ki apel al-ifrad. Sa se trwa fason ki nou fer Hajj. Ladiferans li vinn koumsa. Tamattu, se kan nou fer lintansion oumra. Answit, nou sorti dan leta ihram, nou atann le 8 ziska le 13 Zoulhijja. Ki sa fer nou mazine la? Tamattu, se nou fer lintansion oumra. Answit, nou atann le 8 pou nou al fer Hajj. Ki sa fer zot mazine la? Ena 3 minit de sela, pa samem ki nou ti pe repete la? Vedir zot bizin fini konpran ki Hajj ki nou pe al fer. Zot konpran kouma li vini la? Be lot de la ki ete sa? Lot de la, se kan enn dimoun fer lintansion selman, li pena pou fer sakrifis. Eski nou pou kapav fer sa, nou? Parski lefe ki nou res andeor Makka, li pou difisil pou nou. Parski nou bizin pran avion pou nou ale. Trwaziem, se qiran. Qiran, se kwa? Se ki nou pran nou zanimo depi plas ki nou reste, nou al fer Hajj. Nou pran nou sakrifis, nou ale. Nou pou kapav pran sa dan Emirates, nou ale la? Donk, lefe ki sa pa posib, alafin nou res avek ki ete? Avek tamattu. Me selman, se pa larezon ki fer nou fer tamattu. Malgre ki, ant parantez, lozikman, nou bizin fer tamattu, me selman se pa sa larezon ki fer tamattu, ki sa kapav dir mwa. E si zame mo poz zot kestion, mo pa atann zot reponn mwa tou enn sel kout. Sa ki kone, li net fer koumsa avek mwa. Fer mazine pou met lor silans. Non, mo pe dir koumsa, hein. Mo pa pe viz personn, mwa, hein. Mo pa pe viz personn. Non, zame, ki ou gagne? Mo pa viz personn, mwa. Wi, mon frer. Aret an plas. Bien bon, alhamdulillah. Ki Allah ogmant to konesans, mon frer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get hadis la de sa frer la inn dir la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ariv Makka, li ti fer qiran. Vedir, li pran so zanimo, li ale, e kan li trouv difikilte ki ena ladan. Se la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo ti kone depi o depar, mo pa ti pou pran mo zanimo, e mo osi mo ti fer tamattu. Donk, se larezon ki fer nou fer tamattu, malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Hajj linn fer li? Linn fer qiran. Donk, si demin kikenn dir, "Be, to swiv Profet, be, linn fer qiran, li, kifer to pa fer qiran?" Dir li, parski mo swiv Profet lor so parol ki linn dir, parski so aksion kapav spesifik zis pou li. E isi, linn dir nou, mo'nn fer sa, me pa fer sa zot, fer sa ki pli fasil, fer tamattu. E dernie kiksoz ki nou pran, bann frer, se Hajj obligatwar lor kisannla? Hajj obligatwar enn fwa dan nou lavi, lor lindividi. Samem ki nou apel fardou ain. Samem ki nou apel fardou ain. Vedir lor sak personn individielman. E enn sel fwa, li oblize al fer Hajj. Kouma nou konn sa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Walillahi ala nnasi hijjul bayta man istata'a ilayhi sabila." E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lobligasion de Hajj lor enn selwi ki ena lemwayin, kapasite. E se sa lakle aster. Nou terminn lor la, se sa lakle. Ki vedir al-istita'a? Vedir kapasite. Premie, li retourn lor enn mizilman. Normal, enn kafir, bliye ki li pa pou kapav rantre isi, me selman eski enn kafir kapav fer Hajj? Mem si li fer, eski so Hajj pou konte? Get kouma ena dir, dan mo travay, mo ena enn koleg, enn non-mizilman, e ta inn gard tou roza, alor. Ti al fer fitra tou? Kan li'nn gard lorloz la, pa dir nanye, ha. Parski pli inportan ki ete, se rekonet enn sel, enn sel Allah. Deziem, se li bizin atenn laz piberte. Me la fer resortir. Si enn zanfan al fer Hajj, mo pa pe koz dan ka Moris, hein, parski bann ena restriksion lor laz Hajj, lor laz lapersonn. Fer kouma dir enn zanfan al fer Hajj. Hajj la konte, li gagn rekonpans, me selman so Hajjul Islam pa tonbe. Vedir kan li vinn gran, li oblize re-al fer Hajj. Demin, zanfan 2 an, 3 an, 5 an, li al fer Hajj, lefe ki li pa ankor atenn laz piberte, so paran ki'nn amenn li gagn sa rekonpans la. Li osi, li gagn sa rekonpans la. Me selman, eski li kav dir, "Me mo ti ena 7 an, mo ti al fer Hajj, fini"? Non. Kan to atenn laz piberte, to oblize al fer Hajj. Trwaziem, se li bizin Sintespri, vedir enn fou, Hajj pa obligatwar lor li. Katriem, li bizin ena al-istita'a, vedir li bizin ena kapasite. Enn, se kapasite fizik, li pa malad, li pa dan difikilte. Deziem, kapasite finansier, li ena lemwayin pou li ale. Trwaziem, sekirite di vwayaz. Sa osi form parti ladan. Vedir pena lager, to pou ale, to pa pou met personn dan difikilte, ni to pou kit bann ki sou to responsabilite dan to lakaz dan difikilte. Enn kikenn poz mwa kestion, "Be ou pa'nn dir mahram ladan?" Parski li sou-antandi, to pa kav vwayaz san mahram. Kone ki problem la? Dime Kalala al Dubai, al Lasinn, al Lerop, ziska li pe al fer Hajj. Kisannla to mahram? Absoliman, kouma dir, lalwa mahram atas ar ki ete? Zis ar Hajj. Ki ofet lalwa mahram atas ar kwa? Le vwayaz. Donk lakestion, si to pena mahram, ki arive? Vwayaz la pa vinn obligatwar. Ser frer, ser, sa ki ti ena avek nou pou azordi. Inshallah, laprosenn fwa nou zwenn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.